Бына һеҙ туйғансы, күкрәгегеҙҙе тултырғансы һулаған һауаны минең дә һулағаным бар ине. Бигерәк тә иртәнге иркен дала һауаһы, ул шул тиклем саф, һалҡынса, шифалы. Шундай һауаны ғына һулап үҫтем тыуған яҡтарымда. Тыуған яҡтарым минең, Күкһел Урал яғында, йәмле Ағиҙел буйҙарында йәйрәп ятҡан Башҡортостан иле. Ут эсендә өс-дүрт йыл буйы күпме юлдар үттем. Ҡара урмандар, шарламалар, шырлыҡтар, тауҙар гиҙҙем. Ләкин тыуған яҡта һулаған ана шул шифалы һауаны тап итмәнем. Тура килмәнем мин ундай һауаға. Тыуған яғымдың ниндәй тылсымлы икәнен үлер саҡта тағы нығыраҡ тойҙом. Башҡортостаным минең, гөл баҡсалар иле. Унда йәйге айҙарҙа гөлдәргә бал яуа, арыш баш ҡоҫҡан саҡта баҫыу өҫтөндә монар уйнай, ә күктә һабан турғай, ер өҫтөндәге әле зәңгәр, әле күгелйем тулҡынға ҡыуанып, үрҙән моң ҡоя. Хәҙер белдем мин тыуған илкәйемдең ҡәҙерен. Шул тиклем һағындым үҙебеҙҙең ерҙе, тупраҡты. Ҡара тупраҡты. Үҙебеҙ яҡтың яҙын, көҙөн, ҡышын, йәйҙәрен һағындым. Ҡайҙа һуң һеҙ, ғәзиз тыуған яҡтарым? Әле мин диңгеҙҙәр, далалар, шырлыҡтар, тауҙар, урман-ҡырҙар аша ҡайтып китер инем һеҙҙең янға. Ҡоштар өсөн урман да, урман, диңгеҙ ҙә, диңгеҙ, тауҙар ҙа тау түгел, ҡанатың ғына талмаһын. Юҡ, үлем ҡосағынан ҡайтыу мөмкин түгел икән. Минең ҡәҙерле яҡташтарым! Тере саҡта һеҙгә һөйләй алмай ҡалған һүҙҙәрем байтаҡ минең. Юҡ, тыуған өйҙән сығып киткәндән бирле һуғыш юлдарында ниҙәр күреүемде бәйнә-бәйнә теҙеп сығырға йыйынмайым. Беләм, тереләргә ваҡыт ҡиммәт. Мин тыуған илем өсөн ҡаты көрәштә дуҫтар илендә, уларҙың изге тупрағында бына шулай мәңгегә тороп ҡалдым. Ҡәҙерле уҡыусыларым! Хәҡиҡәтте яулап алыу һәм уны ҡулдан ысҡындырмау ниндәй көрәш һорағанын элек аңламаһам да, яу сабыуҙың ауырлығын күрҙем мин. Азат тормош минең атай-олатайҙарға ла еңелгә төшмәүен асы татыным. Улар күтәргән йөктө лә күтәреп ҡараным. Йөк ауыр булһа ла, һыҡтаманым, бары нығындым. Йәшлек ялҡыны күңелемдә һис тә һүнмәне, һүрелмәне. Киреһенсә, утҡа, дауылға оторо йөҙ ҡуйҙым. Ҡәҙерле тереләр! Һулышын да, йөрәк тибешен дә тыуған ере өсөн, һеҙҙең өсөн, киләсәктең йәшәүе өсөн биргән батырҙарҙы онотмағыҙ, онотмағыҙ.